ver hoy la letra ñ. La letra ñ suena ñe. Con las vocales a, e, i, o, u. Ñ más a, ña. Ñ más e, ñe. Ñ más i, ñi. Ñ más o, ño. Ñ más u, ñu. Ña de ñandú. Ñe de muñeca. Ñi de meñique. Ño de ñoquis. ¡Qué rico! Ñu de buñuelo. Para la merienda. Suscríbete a mi canal y dale like.